oh cristo santo resta con me resta con me quella tipa quella tipa sta crepando di tutta colpa nostra faccia di merda ma se vuoi continuare tipo a camminare a cazzo all'infinito va l'ottonto qui c'è il negro padrone dimmi che non è toccato un cazzo che ce ne andiamo a fa' un culo adesso e subito si ma la vecchia che vecchia no comunque te so un po' capito dopo il raschiamento è il ciclo nero nero ho fatto colazione adesso vabbè capite rovettine vabbè senti comunque sabato con i ragazzi noi stiamo andando a Saturni è eterni ma dire che venite pure voi con noi no? ma magari il caricetto sta accadendo vabbè che c'è frega dire che venite pure voi con noi no? beh non ci fanno comunque che schifo prima qua si è regolato in forma avvia avvela voglio morì ah e andamone mai ce la fai chiudentia a unaware ah e vur iiii ma vabbè la mano? ne no ce la deve fare da sola hai voluto fari quest'omestiere ma ti raccom an Zelda fatica in tutto pilota eheh e andamone va Aiutiii! Oh! Pronto? Finalmente! Buongiorno amore! Ah buongiorno, buon pomeriggio semmai! Dov' stai a pezzo del merda? Oh, mi devi portare i sordi mia qua subito! Guarda devi stare tranquillo Se t'ho detto che i sordi te li ridò, te li ridò Mi devi da tempo per una settimana Direi che ti sei sbignato adesso Ieri siamo andati con i ragazzi al bar Poi è arrivata sta super modella russa Due chiacchiere, lo sai come vanno ste cose E abbiamo fatto sesso fino all'alba Non ti devi inventare un cazzo Adesso ti sbrighi e mi porti sti cazzo di soldi Se no ti schiascio come la merda Una settimana adesso vi stanno entrando dei soldi per un lavoro Ma se non ci siamo capiti Una settimana è scaduta una settimana fa Insomma per culo e mi porti sti soldi Se no ti spazzo Quanto siamo arrivati? Del 40% Ma smettila stupido Ho fatto la tesi tutta la notte Mi mancano pure due capitoli, la bibliografia e ho finito Non sai quanto sono fiera di te Senti poi ma quando ci vediamo noi? Lo sai che mi manca un sacco? Stasera? Eh? No Amore stasera no, c'ho il fantaccio Ah giusto Ti resta del 40% Oggi è il 40% Domani diventa il 50% Domani diventa il 60% Se non ti sbrighi e ti schiascio come la merda Amico mio, niente pensi che sì, sto chiuso qua dentro che ti faccio un cazzo Ma non è che ci prende, cioè se io e te ci prendessimo qualche giorno di relax Io e te, guarda delle mie amiche mi hanno detto che a Saturnia ci sono delle terme bellissime in questo periodo E' bello Sì mi piace, puzzolante Ehi, giapponese o chi? A parte ce li ho già qua, ce li ho già qua Porta sti cazzo dei soldi, sbrigate Amore? Pronto? Giacchino Pronto? Amore? Mi senti? Senti, va bene per Saturnia Va bene per Saturnia, casomai ci vediamo dopo Oh, pronto? Cazzo Proco Non mi di niente? No E che cazzo? Stavo a parlare con lei? Ah? E me dai i kibab e cose Cattaci tua Cazzo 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 Cazzo